welcome back to my channel. Aku namanya Naya dan subscribe dulu channelnya, nama aku Mr. Herlina Setiani. Subscribe ya. Dan komen, like, dan share ke teman-teman kamu. Jadi kalau mau buat video dulu, jadi ini apa tuh namanya, kita langsung mulai aja. Yang pertama yang aku punya itu mana? Ada cawa pineapple. Ini aku mau out of packaging dulu ya. Out of packagingnya ini soft banget wangi. Ini dia. Ini ada kamera extender. Dia tahu tentang kamera. Iya. Kamera GoPro dia punya ya. Aku nggak ngerti kamera itu apa. Ini packagingnya. Ada bocilnya. Aku tak mau coba. Aku dah tak mampu lindungi kita semua. Ini tenaga saya aku. Yang kedua itu tadi maaf aku tangan kayak gini. Ada angel bread. Ini dia asal dari Surabaya ya. Surabaya kan? Bukan. Apa? Ya Jawa. Jawa mah. Jawa. Enggak, kamu kampungnya. Kampungnya ya iya. Surabaya. Dukung Persebaya ya. Dukung Persebaya ya. Ini udah crack. Ini yang aku ini apa tuh namanya, Squeeze Collection ya, part 1. Part 1. Lanjut ketiga kali. Yang ketiga aku punya Kapibara biskuit. Ini ada packaging. Tapi kita out of packaging. Ini kak. Dasar. Lanjut keempat. Yang keempat, iya ini packagingnya. Yang keempat aku ada apa namanya? Apa? Namanya apa? Kibur kiri. Ini packagingnya ya. Hilang packagingnya. Packagingnya sebenarnya hilang. Jadi diganti. Jadi diganti. Lanjut kelima. Yang kelima aku ada apa? Aredi apel. KSI. Oh iya, KSI apel, salah. Lanjut ke berapa tadi? Tadi yang kelima ya, ke 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini 7. Ya, ini yang ke-7. Ke-7. Lanjut yang ke 8. Ini kan 7 tadi. 5, 6. Ada eyedrop 6, Ini kan udah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Berarti itu ke-7. Oh ya, ini ke-7. Ini berarti ke-6 ya. Ini ke-7. Ada apa namanya nih? Eyebloom orange. Koni mas rising banget. Oh iya, Eyebloom kali. Eyebloom kan kalau jadi kan nggak terlalu semua. belum. Ini udah lama makanya udah agak kotor kita kayaknya. Udah dicek. Ini ke apa tadi? Ke-7 ya? Ke-7 ya. Lanjut ke 8. Yang ke-8 aku punya perilaku maklumah. Ini seperti heart. Lanjut ke Tuh, jadi orang tahu naik. Tuh. Kehartannya gimana. jadi lanjut ke 8. 9 salah. Yang ke-9 aku punya ini ban. Sama nggak suaranya juga? Bilang ini tadi kuping rumah kembali. Ini tadi kuping kakumanya tinggalan. Ke-9 ya ini ya. Ya ke-9. Lanjut ke-10. Yang ke-10 cream puff. Seperti pesawat.
Lanjut ke 10, 11. 11, tadi kan 9. Jeda dulu. Ya yang ke 11. Ada apa lagi? Ada jatuh. Tadi kemarin. Ini KSI, ini KSI. KSI ya? Terus tunjukin. Soalnya nggak fokus. Tadi coba yang ini. Ada tulisan powerspecies.ind. tadi ini bukan RED, berarti ini KSI. Kan aku bilang apa? KSI kali. Karena aku bilang gitu tadi. Yang ke-12 ada apa nih? Davidson. Ayo kita out of packaging. Yes, keren. 3 suara sih, menggahar. Ini ya, ini yang ke berapa tadi? Ke-12 kan? Ke-12. Lanjut ke ke-13. Yang ke-13 aku ada fake burger. Ini fake banget. Jangan dibuka. Ini aku nggak mau out of packaging karena bau banget. Udah, banyak yang mau muntah gitu. Makanya kalau pas masukin packaging. Lanjut ke yang 14 ada ini. Hello Kitty Bow. Kalau kita bawa makanan. Hello Kitty Bow makaron. Oh ini enak. Yang enak banget, tapi ini aku nggak mau buka karena udah di set. Yang keberapa tadi? Coba. Tadi kan 13 14, yang tadi ke 14, sekarang 15. Yang ke 15 ada apa tadi? Banana. Ada banana. Fake banana. Lanjut ke 16. Iya ke 16. Ini yang ke 16 yang terakhir. Ini ada apa namanya? Flower donut. Ini udah defect banget. Dia mudah di-pack. Dia mudah defect karena lo bola Karena tipis banget. bentuknya. Itu aja videonya. I hope you click like, comment, subscribe di bawah ini. Jangan lupa follow Instagram aku yang lain-lain. Ini aku Follow Instagramnya di sini. di komen Di bawah. Dadah. See you guys next time to my video.